Antigu Segundu Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Mateus Fernandes, hakotu iis hafoin sofre moras komplikadu, tersa-feira loron 8 fulan Abríl tinan 2025, iha tuku 4 dadeer oras Timor-Leste. Matebian husik hela faluk Anastasia Seuk ho nia oan na'in lima, mak hanesan Alzira Fernandes, Manuel Fernandes, Aida Fernandes, Natercia Fernandes, no Anastasia Bastina Fernandes. Matebian Mateus Fernandes moris iha Uatucarbau, iha munisípiu Viqueque, iha loron 2 fulan Marsu tinan 1973, edukasaun formál. Matebian hahú ninia eskola iha Eskola Primária Uatucarbau iha tinan 1980 to'o tinan 1986. Pré-sekundária iha Uatucarbau tinan 1987 to'o tinan 1990. No sekundáriu iha Viqueque iha tinan 1990 to'o tinan 1993. Hafoin remata ensinu sekundária, matebian Mateus Fernandes kontinua ninia estudu iha ensinu superiór iha Undana Kupang iha tinan 1993 to'o tinan 1996, graduadu bacharelatu. No iha tinan 2005 to'o 2010, nia graduadu husi Universidade da Paz, lisensiatura iha Relasaun Internasionál, no iha Setembru tinan 2010, fulan Maiu to'o tinan 2012, pós-graduasaun iha ensinu polisiál, Gestão da Polícia. No iha tinan ne'ebé hanesan, husi Outubru tinan 2010, fulan Maiu to'o tinan 2012, matebian gradua husi Universidade Indonézia, mestradu Siénsia Polisiál, Gestão Polisiál. Durante hala'o knaar iha instituisaun PNTL, eis-Segundu Komandante Jerál ne'e mós tuir kursu naun formál, hanesan iha tinan 2004, kursu komandante munisípiu nian, iha Kuala Lumpur, Malázia, iha tinan 2009. Tuir kursu kona-ba Comprehensive Security Responses to Terrorism, Asia Pacific Center for Security Studies, no hetan rekoñesimentu kompleta kursu liuhusi rekomendasaun husi fakuldade no staff iha Honolulu, Hawaii. No matebian mós tuir kursu lubun, hanesan iha United Kingdom, iha tinan 2009, iha tinan 2015, partisipa International Association of Police, iha Chicago, Amérika, no kursu barak seluk tan, ne'ebé matebian partisipa durante iha ninia karreira. Durante hala'o knaar nu'udar membru PNTL, matebian hetan konfiansa husi Komandu PNTL, simu nomeasaun ofisiál nu'udar xefe investigasaun iha munisípiu Viqueque, iha fulan Abríl to'o fulan Agostu, iha tinan 2001, no iha fulan Setembru to'o fulan Dezembru, iha tinan ne'ebé hanesan, hetan nomeasaun adjuntu komandante munisípiu Viqueque, sai komandante munisípiu Viqueque iha fulan Dezembru tinan 2001. Enkuantu iha fulan Fevereiru tinan 2002 to'o tinan 2005, nia hetan nomeasaun ba komandante operasaun nasionál. Iha Setembru 2005, fulan Marsu to'o tinan 2006, hetan tan nomeasaun hanesan ofisiál ligasaun entre PNTL ho F-FDTL. Kontinua iha Maiu tinan 2007 to'o fulan Outubru tinan 2009, nia asume adjuntu komisáriu polísia ba operasaun no intervensaun, no iha tinan 2008, nia hetan nomeasaun ba adjuntu xefe Estadu ba períodu estadu emerjénsia, insidente emboskada, hasoru xefe Estadu no Primeiru-Ministru. Depois iha tinan 2012 fulan Outubru, asume kargu nu'udar xefe Interpol iha Timor-Leste. No iha Fevereiru tinan 2014 até 2019, hetan nomeasaun hanesan komandante administrasaun nasionál. Depois husi Agostu tinan 2018 to'o Marsu tinan 2019, nomeia nu'udar komandante operasaun PNTL nasionál. Matebian mós simu rekoñesimentu no louvór husi entidade governu Timor-Leste no parseiru sira, hanesan medalla ezemplár, grau ouro ba individuál, husi Ministru Defeza no Seguransa, medalla públiku, grau prata, medalla komportamentu ezemplár individuál, medalla operasaun Halibur, nu'udar adjuntu xefe Estadu ba komandu konjuntu, no medalla kuadru onra individuál husi Lemhanas Indonézia. Portantu, ho esperiénsia no kapasidade ne'ebé mak matebian Superintendente Xefe Mateus Fernandes iha, iha aniversáriu PNTL ba dala 19, oitavu governu ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, fó konfiansa ba matebian hodi nomeia hanesan segundu Komandante Jerál PNTL ho diviza Komisáriu ba períodu tinan 2019 to'o tinan 2023. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.